айтты ғой, денелерінде ағзасында, қан ағзасында жаңағыдай өзінің құрамында көп мөлшерде осындай бір улы заттар шыққан, әрине ол газдың улануынан пайда болған дүние. Әрине біз жердегі мынау скорыйға байланысты түрлі теориялар айтылып жатыр ғой енді. Ол енді біріншіден жаңағы мекен жайын таппаған дейді. Одан бөлек жаңағыдай енді жолсыздық ол бар. Енді айта берсек өте көп. Естеріңізге сала кетейін, Айгерім ханым, біз естеріңізге сала кетейін. Кезінде мен парламент мәжілісінің өзінің депутат болған кезде, осы өздеріңіздің Нартаймен бірге жүргізген кезде эфирлеріңізге келіп талай айттым. Біздің барлық көптеген ауылдардың үлкен бір ұшақ мәселе бар. Сол үш мәселені біз шешсек, ауылдағы халықты да тұрақтандыруға болады, ауылдағы халықты одан сайын гүлдендіруге де болатын сөзсіз. Бұл бірінші, бұл жол мәселесі. Жаңағы өзіңіз айтқандай, жаңағы жедел жәрдемнің өзі жетуі қиындап кетті деп. Екінші мәселе бұл байланыс мәселесі. Ғаламтор, яғни интернеттің мәселесі. Және де үшіншіден бұл енді сапалы инфрақұрылым. Осы үш мәселе шешілсе, ең бастысы қалай болғанда да бұл осындай дүниелерді болдырмауға болатын екенін ойдамын.